Ҳтәылаҿы амшын аԥшаҳәа ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара акрызҵазкуа ахырхарҭаны иҟоуп ҳҳәынҭқарразы. Уи азы аҭак зықәԥхықәу, зышәага аамаҷуа аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ауп. Ҵыԥх уажәааны амшынҭалара аамҭа иалагеит рашәарамза 15 рзы, сынтәа Цандрыԥшь инаркны Аҟәанӡа асезон аартра азгәаҭаны иҟан рашәарамза 1 азы, Гәылрыԥшь инаркны Очамчыранӡа рашәарамза 10 рзы. Аха амшынҭалара асезон аартра мчыбжьык шыбжьаз, зышәага аамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ақалақьқәа рҿы имҩаԥыргаз агәаҭарақәа ирыбзоураны еилкаахеит аԥшаҳәа ауаа аднакыларатә ишахәҭоу еиԥш ишыхиам. Қалақь цыԥхьаӡа иаҳҳәозар, уажәы аӡҭаларатә аамҭа ишаҳҳәахьоу еиԥш, июнь мза 1 азын иаатхеит. Убри аамҭа аанӡа ҩымчыбжь шыбжьоу ҳара ақалақьқәа зегьы рахадара Аԥсны иахьаҵанакуа ҳнеины ирзеиҭаҳҳәоит иҟаҵатәу шыҟаҵатәу, ауаҩы амшынҭаларатә аамҭа аанӡа аҭагылазаашьа ҷыда ҟамларц азыҳәан ишахәҭоу апляж цыԥхьаӡа ишыҟаҵатәу. Иазгәаҳҭаз ала, иазыхиоу ақалақь ыҟаӡам иахьала. Мзызс иамоу дара иҳарҳәо, есышықәса аԥара заужьӡамызт ҳәа ирҳәоз, уажәы сынтәала аԥара заушьҭызаргьы, иҟаҵаӡам хәҭа-хәҭала иҟаҵатәу. Раԥхьатәи ахәҭа абри аԥсеиқәырхаҩцәа рымаӡам. Уи изыхҟьо, нас, ахә ҳшәартә ҳаҟоуп, алшара ҳамоуп ҳәа ҳарҳәоит, аха ауаа ҳзыԥшааӡом. Гәылрыԥшьтәи араион сынтәала зегь ҟаҳҵоит, ҳазыхиоуп ҳәа сарҳәеит абыржәы. Егьи амчыбжь азын ҳара агәаҭарақәа ҳрылагоит Гәылрыԥшьтәи араиони ақалақь Очамчыреи. Зышәага аамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусураҿы изықәныҟәаша адҵақәа рымоуп амшын иҭало ауаа ршәарҭадара аиҿкааразы. Урҭ зегьы рҵакы реилдыркаауеит ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа. Ацҳәаарбагақәа рышьақәыргылара, ацхырааратә пунктқәа реиҿкаара, амшын аҭалара азин ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы иахәҭоу арбагақәа рықәыргылара, аӡҭалаҩцәа амшын аҵаҟа агәаҭарақәа рымҩаԥгара уҳәа амшын иҭало аԥырхагадара аамҭа рхыргарц азы аԥҟарақәа зегьы нагӡалатәуп. Зышәага аамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ахь иаҵанакуеит аӷба хәыҷқәа, анышьақәа, акатамаранқәа уҳәа егьырҭгьы. Урҭ зегьы рыԥшәмацәа аԥхьа инаргыланы аинспекциа ахь иадҵаалароуп асиахь иҭагыла, мамзаргьы атехникатә гәаҭара иахымсыз амшын ахылара азин имаӡам. Ус аӡә даанкылахар, ахараԥса идыршәоит, 18 000 мааҭ изтәуеит аԥҟарақәа ирықәымныҟәаз. Иахьазы зышәага аамаҷу аӷбақәа рхыԥхьаӡара 1200 ыҟоуп. Уажәы есышықәса иаҳҳәозар, ҵыԥхи сынтәеи иаҳа рыԥхьаӡара рацәахоит. Ҳара ргәаҭарақәа есышықәса иҟаҳҵоит, нас амшын ала ҳхыланы игәаҳҭоит рдокументқәа иазыхиоу, изыхиаму, насгьы ҳара апограничникцәагьы ҳацхраауеит, аҳәаахьчаҩцәа, Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ара Аԥсны иҟоу аус еицаҳуеит, дара ҳа ҳҿы ауаа, аӷба хәыҷқәа змоу ҳа ҳҿы иаауеит, есышықәса агәаҭарақәа иҟаҵатәу ҟарҵоит, нас аҳәаахьчаҩцәа Урыстәылатәиқәа рҿы инеины иргоит амшын иҭалартә амч роурц азын. Уи, нас, ишысҳәахьоу еиԥш, ҳара аштрафқәагьы ылаҳҩаахьеит, ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, ауаҩы аӷба зтәу ма иақәтәоу изыҳәан џьара иашаӡамкәа дныҟәар, ҳара штраф изылаҳҩаартә амч ҳамоуп. Амшын ҭаларазы асезон шаартугьы, амшын аԥшаҳәақәа ишахәҭоу ихиаӡам. Урҭ рахьтә зышәага аамаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, иаҳа ахиара иазааигәоу Гәылрыԥшь араион ауп. Дара ирымоуп аԥсеиқәырхаҩцәа ԥшьҩык. Аԥҟарақәа рҿы ишазгәаҭоу ала, 200 метра рҟынӡа аԥсеиқәырхаҩцәа аӡәы дыҟазароуп. Убри аан аӷба маҷ имазароуп, дыӡсаны днеиуеит ҳәа далагар, аӡааҟәрылара иаҿу ауаҩы дахьимӡар ауеит. Астатистика ҳахәаԥшуазар, хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны иахьаҵанакуа амшын, аӡиас, аӡиақәа уҳәа рҿы иҭахахьеит 57-ҩык ауаа. Убыс иҟамларц азыҳәан, ишысҳәахьоу еиԥш, аԥсеиқәырхаҩцәа амазароуп апляж цыԥхьаӡа. Аха сынтәала ақалақьқәа иазыхиам макьаназы. Настәи аамҭа уажәы ишыҟало сзатәы сыздырӡом. Аха абри аӡҭаларатә аамҭа, ишысҳәахьоу еиԥш, есышықәса ақалақьқәа рахадара зегьы ааизаны, убри аамҭа еиқәдыршәароуп. Аӡҭаларатә аамҭа анааиуа, ма ианынҵәо. Аха ианынҵәо макьана аамҭа рымҳәац, уажәы ҳрылацәажәон, ҳаннеиуаз агәаҭарақәа аныҟаҳҵоз, сентиабр азыҳәан ҳәа иҳалацәажәон, аха макьаназын амза еиҿкааӡам, ирымҳәаӡац аӡҭаларатә аамҭа анынҵәо. Амшын аҭалара асезон аартра иазымԥшыкәа аӡы иҭало ауаа маҷҩым. Урҭ ршәарҭадара ишахәҭоу еиԥш аиҿкааразы аҳәынҭқарратә инспекциа ақалақьқәа рхадарақәа ирыднагало аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәазароуп. Усҟан ауп амшын ҭаларатә сезон қәҿиарала ианхыркәшахо. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Кәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.